I dey push this motor for you. You understand? So actually, I wan talk about some women wey dey consume beer. Bros, if you see women, if you see some girls, see one picture wey I dey send for you. This girl just dey inside house. I no wan show you the crate side. Na two crate na she put for inside house. Two crates of beer. You know how many one crate be? 12 bottles. Na im dey one crate of beer. Two crates. I no wan show you that side. Na im make me just show you this side. Make you just see am. Only she, the husband no dey her house. The only she na im dey inside house. She dey mama that beer. She dey mama beer. You understand? That kind woman, bros, if her hair skip, you go gbe. You go gbe. If her hair skip, you go gbe. So that's why you must mind the kind woman wey you dey marry, because like begat like. Now if na man wey dey drink beer, marry woman wey dey drink beer, like begat like. If e set for them, they know how to take dey bail themselves out. You understand? But make man wey no dey drink beer come marry woman wey dey drink beer. Oga, you go hail o. When the wahala come, you go hail o, your hair go turn o. Make I ask this woman, madam, madam, I know say you be good business woman and you fit be even family, you don marry. You don marry. Okay, you dey drink beer? Why you no dey drink beer? Okay, now, but you don ever see person wey dey drink beer? I dey see, I dey see now. How that kind home dey be? Ah, that's every day they dey fight. Yeah. The husband, woman don, some women don drink, they come dey fight, fight the husband, the last go be comfortable. So na wetin I see be that. And again, another thing wey I see, if you dey drink beer, you no fit raise your children well. At all. Because when you dey drink beer and your children dey see you, then na bad education you dey train them wrongly. Because you are trying to tell those children say drinking beer is very good. You understand? I no dey spoil market for beer o. Dem fit dey sell beer. I no dey say beer no good o. I no dey try. But say woman go carry two crate of beer put for inside her room. Only she. Dey mama am. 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 Let those who have ears, let them hear this saying.